o te toe whatalo whātu sa moa, le atinu pele, i lau whita whaafonga i a malau mai moanga, i le nei vaenga o le fiafi. Te manatu o le aso sapa ia le nei o le atua o le lii, i lo tātou atunu, ia ai mese fo i nisi vaenga o le lalolangi o lo whapea o na nopia i ai o tātou tangata o lo latou aso sapa ia le nei. Ia a o le afto amato i ai i le ina ua anga i maripo ngi sao le aso tō nai. I le nei tū lalolangi o lo whapea o no mātou au mawai manunofo ai. Ia o le whaangasolonga i le ese o taimi, ese aso, ese le tau, ese mea uma. Ai launga tasia lava i lea. O ngā luenga mamana, o ngā luenga foa alo tātou te mafuai, o tātou au lia fu i manuia nei aso. Ia, e fuelalo te tonunga o le ua tele i na tu ua lotu, ua umato na ia nisi, ia ua le ua tātia, le ua tāli tulai valu. Uno winga a whapio le ua tāli valu ia i mātu i nei, uno winga le ua tāli whai Samoa, tāli tonu i New Zealand, ia pio lau tā, ia masalo le ua tāli tasi, tāli tasi le oli i nisi vahenga o Australia. Ia pei o le nai senga nai taimi o le vahenga o le tau o lea ua mātou i ai i le spring o lata fo i mātou i na uma le ia le mātou tau marulu spring ia o le mātou whaasolo fola ia le i le tau mawhanwhana ia po le sama. I le o toe mamau foi ia le fo amata tā pena ia le nei atunu u i whaau unga meni u whanau. Lea ua amata o tā pena whaau unga ia ua o le tuanga umi a le malo nei ia e amata ia Iuni me Iuni u lai au kuson toe foi le ia onga ia Setema ia ina ua tūra lata le whai unga fua tausanga. Ia au tato i foi la le nei vai tau ma le nei aso. Ia e langona le fifi whaia e una o le maro sifou ala e le tae au maua ia le maro sifou le tino. Mo foi nei aso whapopo i aso ruso i fua ia maso uola. Ia mele tatu te langona ia le nganga whaaftai aso ta itasi o le vai aso. Pe a manatu i leola. Awa foi ana le whapele ele leola ia te oema. On tato i lola i ele. O le sia tuam tato. E sao. Leanga foi o le mana vaola, o le savili, ia o le maleanganga. O mena e tolu e tutusa ia a taula leanganga. Ia o leanganga o le atua, o le winga, o lea la ia te oema o le atua. O le teime ala tau te whiotie. Aru le tino. A toi aru le atua ia i le mea. E iai. Te o le tāua na o le tātou tilo i le tausia le lei o le soifua ma le ola. Mea ai, o mea inu, e au ngā o tātou teu langa isia. O le ia tātou ia le nganga. Le tāua tere na o si vangsi a mo i tātou. I le whapio si fia teu tino. I le whapia sorry. Ni foi me o le diet o le tausi o soifua malului nei le mea ai sole kui ki atu tu sare tau ma le waafi e le tau mo fi foi pe atatu o tuli mo le mea le mea ai mo o mia le soifua malului mo le tau te vai o le healthy food ia atatu tuli foi na ia ele tau mo fi Ia lea, me tāua o le iloa le tangata o na tausia le lei ia lona soifua malonola. Ngā lue ia se ia umai o lo malosi tau mawhai e muli ia
so ia le whaafifi le mu. Ngā lue ia fia fiai, whaau taua taula tamai, le malolonga i lunga, e le ai ni mea fita. Ngā lue ia ma whaanau nau, ia tupu te le talau, le malo e le leina ua, olo matai le ilunga. Ngā lue ia fia fiai, whaau taua taula tamai, le malolonga i lunga, e le ai ni mea fita. Whawhtai le atua lo mātou tamai, whawhtai i loa lofa, ma loa ngā le leituri turi loa ai le soifua ma le ola o le tangata. Ua angai mai le pongisā i le nei tū lalolangi o lo mātou ono nofo mau ai. Natu ua le o whapena nisi vaenga o le lalolangi. A o mātou tangata sa lalau solo i so se tafo le nei lalolangi. Ia e mātou te vivi i whaia ea, ina ua mātou maua nei whainga fau mātou te wheloa i ai i lunga o ngaru le ea ma pengata whailangi. A o malui fo le afiafi le nei tūlangi. Ia o le anganga whaftai le atua i lau tau singa i le mai ai le tae au, mātou o mai le afiafi. Tā penanga fo i alau au whainga luenga, ia le loto ma le anganga o le tangata mo lo waso pa ia tae au. Nisi fo i o i lātou e tapua i atu i ate o i le so lo lātou sapati, ia whaftai i lau fio. Whaftai tele ta mai i lo wanga lilei, i lau tau singa i lo mātou ola i so se mea, e lasi e atu lasi, le tufi tau whao o mātou tangata i au whamanianga i tele, whawhetai a lofa, whawhetai a ngalilei. Ia, o le whawhetai sili lava ia, o le mea sili na e whaia, o le taulanga e tasi a afe, o le whaolatanga e ala i lo maliu malautu e tū. Wa e au maia ia ono mātou fili le iai, o ai le tangata e talia, o ai tangata e le talia ina. O le tāua le o loa lofa e te le pūlea ai le loto ma le mawhauwhau o le tangata. Au mai ia i mātou le saulotonga, si o mātou sa ili atu ai i le mea lo fasili o le whaolatanga na e tapena mo le lalolangi. Ia, fio mai alo ngang pa ia. Tau tō lua le au nanga ma se luenga o le awhai ele nei po a wao mātou tangata whaafonga. Ia o mātou talia o mea lelei, ia whaatawhea mea le talawhengai le soifua mleola. Tā penanga lau au whainga luenga tutofi, i so se malu, i so se pulelaa, i so se kālesia ele nei aso i nisi vaenga o le laulangi. Ia, alumale mana lau upu. Tae o ena te penatu loto manganga nisi mole so atae. Ia whapea fo in whatu mawina lau upu i lo mātou ola. Wha marusia le mori mau o mātou tangata. O laula wafio. O le atua, o le tusipa ia. O le whenga tuai, ma le whenga fo e le aisisi na te avesea, le aisisi na te whaopopo. Le aisisi na te toe se peitai. O ia I lava ia taritonunga ua whasolo ina satia ai le taritonunga whakirusiano. Lau fio e te whamausali o mātou tangata. Ia oa onga se seo no whale tonu ai le whalongo ma le wa ai. Ia ola mātou tatalo. A wao mātou se ma whale tonu le dei aso. Aso uma. Ta mai iwi mangalo mea uma I loa lo whatunoa. Mangalo I mātou ala li tongi ola na e tongi ola nyai lo mātou ola. O lo tino pa ia na whamomoina le toto na whamalingina. Ona o mātou ang sala.
mangalo I mātou tama I toto pa io e ke visoro mātou li man whaola o le mwala au. Amen. Mea tole ua te ailangi le tātou whapolo man whasangi. Ia ua. Uma fo'ina tala le tātou. Se tātou upu a se tātou whatonga I lo tātou atua. Ia e tusa fo'i mga luenga whengai malau fionga, malau sunga, lau whitalainga. Ia e maise fo'i so nofo atu. Tofu tangata malan sa ilinga o le ne yaso. Ta e sa ili le malu le atua le talai o whaitutoa o pā ma whaitutoa o malu. So se whaitawhitaulanga whapea o na whawhale lana whanau I o e keusiano ma lana whanau taritonu. Lana whanau whaatua I ate I le ngata I le atu Samoa, New Zealand, Australia, Europa. Vaenga uma o lo o vere ne yaso ma aso sapa ia pita ia ele ngata fo I aso Samoa I lato I tapua I aso sa. Ia pena fo I lato I tapua I maluina ia le aso tonai o lato sapati. Whaawapea ia o na lato whaitawina ia lo lato sapati. Ia o le ngang whaftai fo I le atua ia o le tapenanga fo ia tātou I nei le malo Telemon Territory wa e kale na whatasi whaitawina o aso ia tātou aso sa taiao ia manuia fo I tapenanga ala na au whainga luenga ia wa lava ia le fe au whaatule laa ia I le aso a taiao tātou fo I nei e tapena ia lau whalongo lau whafonga ma lau whalongo ia o tātou whaalongo ma le loto maulalo ia atonu e langona le iai ia se upu o le tātou whaalongo ina I le aso a taiao. Ia a whaifo ina e whaalongo longo oe le nai te whafofo mai sa e loto le nei aso. Ia le ane e te le ata la tangata e whainei mea le iai le upu le tau whapalangi Womer Church koa. Tele yo upo tala tangata wule le whaimi ese alo walu le lotu. Ese le molo walu le ai te lo foi oe. E tusa foi e te alu alu al farsa. Tusa pe te alu whaasamasama no al farsa. E iai ale teini. E te whapea toi le tua ia ati oe. Ia o le tonu al mele te sau al farsa. Ia oe. Tatou o al farsa o tatou laiti. E tatou o. Ia le whapele se se te o ia ia le te me langona ai. Ua le oro tātou to I ngā level foi le na tu mai lo le whapea pe no fom whamasino mai ia le atunu uma le tangata. Tātou na o tangata lo lotu. Peu whapea le whasino ino tātou. Tātou tangata lo lotu. Oi aia. Ioi. Me entatou ola e tātou po le tu inga whamatala I tangata lana lona talia o le ngā pa ia lona talia o le au wha Iesu. Ele I vale ngā luenga o tutua ma o tātou mātua na whauai whale sā le Samoa. Nā ua tele a mawhauwhaunga. Tele a mawhauwhaunga e whai whapea me whapea ua tumu I whasale tunu ai le mena te whaitu ai. O le soifua whale a nganga o tangata. Aua te tilo fua oi leo langa ma le langa I tātou te le loa le mafutanga lilo le tangata ma le atua. Ia ai. Mena le tātou nofo o ma church tangata. Mai ua tumu I farsa, ua tele farsa ai ia pio fo linga whapena ia na mawalole to inga mawhauwhaunga lea. O tātou tutu I o tātou tangata whaolaina. Ai tātou pe whaani nefu tātou wa ai le lau te lenga o tangata. Ioi. O le mea lawa ia, tūli lau tele ile whau saure isi tua inga saure u sauai.
ua matua whaaleanga, matua I whaangalo le whenga inga tuai. Ua whaangalo le atua o Yehova, o Allah. Ia, e taua sa ili o tangata ia, masue sue. Ia, awane ingalo. O le tusi pa ia, mai e kene se tau le whaalinga. Awane iai se isi e whaia ieson whaafia potu. Po ai professor kuspa ia o latu whaitau ina ma tau whaia su e mau ma whai no kotru ai. E vai lolo so I fua whaatua tua. E malepe ka ko inga mawhawhau ai. E le sel tala le whai atu le atu ni. Le leile o whaitau ia e malau whaitau ma le whaatua tua. Mausa li le whaatua tua. Langa ele o toe la iti mea ia mai temine o soifanga. A o mea ia na itea. O mea ia na valo ia. E iei le temi. E iei le vaitau o le tausanga o mai iei ia le au anti. O ila tō e tau whai e talepe lau tantonua. O lau whaatuatuanga. Ai fo ila ile au minga. O le matua mo ia le latu sa ilinga. Ia le na. O le ngani ia. Pita sisia mea pe ute o fifia o te amatai whapea. Le ngata ina avatwai se tala whaamaru losi e tatu. Ia le fwisanga o te whaamaru se tuia te e o kia. E losi mea amatatu ia tia. Pita sile na mea a uanga I ta pena na uporka la me every single day. O te tilo I se mea whaamaru sia ia. O se pese, o se upu, o se tala. A whaifo te usu se pese o le lutu. O te tilo, o whele mea au mai e tu spese. Whele tu spa ia au mai e tu spese. Mena ta wai le pese le tu spese. Ba ai e tu tonu I ona whaasino pese. E le eise pese na whatu fua. E le eise pese na whatu mai mawhauwhaunga fui e wha le pi te lo pese I tu te oa whatu pese lotu. Pese lai tono tu spese lea. E le whatu fuaina. Mena e wharongo mai o te avatua lava I tu tonu o tala o tu spa ia. E whatu e pese ia. Tore ta uala. A whai o te pese atu. O te pese atu le mawhauwhaunga. E whatu mai I a fionga le atua. Le lai whatu la tala. A whai o te tauro mawhauwhaunga I mea. E wha mahalosi mo mua. Ai o te li whai tua se tala. Au oloa. E le isaunga o te whai atua I ati oe. Ai o kia. Ioe. Tore ka ua la o la una whanofo, mo pese pese, mo ioe. Tau mawhai ave I ele loto ma le mawhauwhau. O inala. E tau mawai sina taimi, pe minute, pe lua minute, pe se kone e polea. Au le taimi ai pa I ei lo nganga ma lo mawhauwhau I le atu. It's all count. Ioe. E lea o ngā tatu o mai whapese, lea o ngā na tatu o I lotu. Tele o whaitaunga whapena. Tele ia. Ioe. Tau te ia tātou lo mawhauwhaunga na. O tātou tā vai ina mea. O tātou vai ina tātou maisi tangata. O tātou whaitau o tātou so o tātou tangata lelei, tangata leanga I tangata. Ale uinga leo tau tua. Ioe. Si whonga tai au fo. O lana ministry lea. Ia te oe. Pe whaasale mausau. Pe whaaleanganga le tautua. Ioe. Na o le atua si le fia lo finangalo ma lo loto. Nobody. Ioe. O lea foi mea fai mai e te whaitaua mai a. O te whaitaua tua oe. Ilo tātou ni atua na o le atua na te whaitaua o tātou tangata. Esa. Ia. O arura le pesena no sua le pese se lau fitu. Ngā lue ia se ia umai. O lo malosi tau mawhai. E muli ia Yesu. So ia le whaafifi le mu. O le whatauto.
Mana tua foi tali a Yesu, le la foi tau tuna, foi tau inatu, i le tusi pa ia. Le sau mai le, e se tau o peseia. Pese le fatu mai tutonu o le matai o e luas fumatasi. Langa o tatu por kala me le whanga solo. Ai, a ono foi tau tua me, foi tau tua foi upu e mafua le pese. Io e. A o ona e nufu ma tango foi tau atoa. Ia le matai o le luas fumatasi. A le vaenga le matai o, manai foi, mataro foi tau mai le luas fumatoro. E tau lo na fai unga. Na manino malama i le oe. I le fai upu e tasi le la fai tau natu. E te le malama. E ui alanga o le pese le fai mai o le fai upu e luas fumatvar. A le lau tango e amata mai lau fai tau i le luas fumatfitu. E ui se le tatu temi. E oe. O le vahenga o le lau fai tau natu. O le vahenga foi le ua ulu fale Yesu i le farisapo le sunako. E fesili a ele au faitu la fono la au doina o le nuu mawhapea i Yesu o le pule ai. O le pule ai na te whai ai ngā ruenga ia, e te whai ai wha marolonga ia, e te whai ai wha venga ia, o le pule ai. Le pesena no usua nei, ma nei ia, e sau tonu o whaitaunga ia. O le pule ai le na whaitu. Fesili, a te o te lo le tali na tali a Yesu, na tali lea. Se mainga se tali sisi. Ioe. E le talia Yesu se tali. Na tali fo Yesu i le isi fesili. Tali le fatao to lea. Le ala la fai tau tunga i fai upu. Le lau tanga fai tau umatu le lus. E na le tasi fai upu le amertese. A o le fai upu le lau tanga fai tau luas fuvan. Ma le luas riva ina ia tau manino. Ai ma vai. Si le na o me por kikiri tatu au nanga. Ilenga o ilena o meo ngai sala la wai ma me puru sala la wai tato. Ioi. Fai ma fai tawane sa tu spai. Ioi. Fai mai fai po lus man fan. Le tali la Yesu ina o facilita ngata yo por pule ai na fai ai va venga ia ma me Ioi. Ai tali Yesu tali facili o to te lo. O le papa tisonga Ioane, o to te mamla mai le papa tisonga, o le papa tisonga mai fea. Ioi. Fesili, ai tali e Yesu, ele isi fesili. Foi assim, não fai tau. Fai tau mai foi por uso matona. Fai tau mai, I mean, le luas fumatasi matapu, ai amatala fai tau le luas fumatona. Se ia taua, ilona fai, una manino elo le mele te tala no atuai. Fai mai la le vaenga o le tali e Yesu, peni a wha auto. O le tasi tangata e to atlua, o nā tali, walu atu ia i le uru matua, ua whape atu, so le, i alu ia i le aso, se i enga lue i la uto vine. O na tali mai le o ia, fai pule lusu mareiva. Le la fai tau matua lusu mareiva, ina ia fai ngofina e manama. O na tali mai ai le o ia, o te musu, ai muri ane, ua salamo ia, walu. Fai pa tolu sfuru, o na alu atu ai le o ia i le tasi, ua whapea fo ila na upu i arte ia, o na tali mai le o ia, le ali ie, o te alu, a ua le alu la faia, a fai pa tolu sumatasi, o ai ea sola ua na faia le loto o lo la tama. Fai se mari, a fua mai le mele, o le uru fale atu Yesu tono sunako. Ai o le au fia ma poloku la i fai a Yesu. O le pule ai le te fai ai nei mea. Fesa o le pule le te fai ai nei ia. Na fesili, a sau le kali. E kali a Yesu le isi fesili. Kou ke mana malama le papisonga Ioane. Mai fer pap ioe. E mai fesili a koe kali lisi fesili. To e alu watu mai whaalau telenga. Ai whaalau tele loa ilea. Mele lo te whatu i tau te tala nolo i mea tau politics. Jesus is king of politics. He is the #1 politician. Yang whatu whai le upulea o le politics. Ele se upuleanga. Ele o se upulanga ua ele e lea i mawhau whanga o tātou. Ma whao ngā i le upu politics. Wa aila i le whao ngā ina Yesu rana tali.
le la te feta wina la foi po lusu valu ma lusu iva peni ya fa auto o le tasi tangata e to olua o na atari ua alu atu ia i le ulu matua ua fape atu sole ina alu ia i le so se i enga lue i la ufatoanga tusa langa piro tatu o masani mai mone tau o le tala fata oto fata oto ai atu ua i sona upu lata mai mo tala fa tusa ele fesiri metangata ai velo aku por kiki a Yesu e tau in other words tusa le ua whaonga Yesu le exercise lea se fai po le ase tali tangata ia fesiri tofo ia te ia o le pule ai ia te whai ai mea ia Yesu ioi fai po dusu matoro lua su faru su lima tau a fai unga fai tau rau tu spaia fai tau au te whanau lao si i o le sa te loa e whaia le melea na te tonu le tala o le ale to inga tangata e launga mai lunga pule la o le ale to inga me kami me le launga e te whai tau atoa mo i alo tala le whai atu ioi e le se le tala le whai atu i ati oi ioi ai ole ai kie mfai mo wai ole ai kie te fie fai e fengo fie no mana malama read as I am one ioi of the authors o te fai tau o a untusia o te fai tau ina o lea o a uri tonu o le tala lea that's the only way e foi e fengo fie no mana malama ia o a uri na ia ale malia la o ai ea so la ua na whaia le loto o lo la tama ko inga mea fui a ke loa mau ai fui tato i le mea fui lo fai fato nunga fai a me wale le a kala kwa la ngfo mai fa foi le se me kasi au fai ale mea la ka mi le ka fa ko fa me le ai a kala ma na yo le me sata mana o uma na fai no te fai atua e pi tali mai la tala Eliseme atatela tu mafai pai bai la pesilia Yesu o tolaia o ai la sorto o le fa na worto ina le na fai le mana o to o le uma tua po le ui fai mai le ori ioi o le li matua ai se ame o le li matua sa o le anga na tali mai fa to nunga ile ai but later on o salamo ia o na lu ile fa to pe tai o len fai mai Ioe o le a whaia lo finanga. E rua tuarta mali e ma se mea tasi na whaia. Le la sauta. Ioe. O le fi au fo le nā mo tato. Ai sali. Ngā lue ia se ia umai. O lo malo si tau mawhai. E muli a Yesu, so ia le whaafifi le mu. Ai o potese, pe mai fo lua, ngā lua ia ma whanau nau. Ia tupu tele talau lau, le mā loe le leina wa, o lo matai o le ilunga. Fai po tolu, ngā lua ia au mai, I lo wali e whaola hai. Tangata lo'o ua masisei ia salamo ia fa'alele ia se vai tau o potese aso sale so la ule tala noa I le tusi faitau aso wa launga ina pe le lelo ua lu le tusi pesele o le pesele ngata ina o pese ai ia ai mau fo I vaenga o tuspa I fasino manga o tuspa peno fai o tuspa se ele I fatua fo le fatu lunga o le ola fale nganga o tangata na fatu mai I lunga o fatunga ai I latou o le au fai tau tuspa ia
Io o le au faitau tusipa ia na latou tuu faatasia upu o pese nei faaperetania faasamoa io tauana so o winga la i le agataʻina e pese a ua e tautalatala ia na fioga lea lae mafoi pese ia tala faifeʻau io e lauga le pese ai le pese le lauga which is very true io e lauga le pese le lauga I mean e lauga le pese ai le pese le lauga ia o le aso tonaʻi ia i matou o le vaiaso ni ua vaai atu i Amerika Samoa so tuapisi a le tulaga le Amerika i le gata o tapenaga o le latou faamoemoega o le fuʻa pe uma o le fuʻa Amerika Samoa la sosuma fitu a o le ai pei o le faiga me le tai faagatama o le tai pei o i e siampini ai le motu i sasaʻi i le tapenaga o mea ia ua uvaʻi atu i le gata o le vaa e tolu vaa o fea foʻi tolu vaa o nuuli faasolo ane i luga i vatia o le fuaʻō faasolo e ia ma le mauvaa so le pefia e vaali oka ni vaa o le tuuga tutuila ia afai ala e tolu ava ai o i foʻi o a faapetolu ava ai nuuli a toe saulu manu a tele toe saulu televise toe sau le aeto toe sau ia le fuaʻō toe sau le paepae poʻo toe sau ia le foʻi le vaa o aua o le paepae poʻo aua la foʻi le vaa o ai foʻi o tua i fefagasā pe foʻi o ai foʻi le go le vaa o fagasā o galo ia teʻu soli le vaa o fagasā ia maisi fioaga ma o latou i foʻi le vaa fō iliili ia se vai oka ni vaa soli ia faafetai lea la ua maua 10 vaa fealofani i le sā o fagasā paepae upoʻo fealofani aeto o fea foʻi o le fuaʻō o vaai e tolu a nuuli o le low rider ia ma lea foʻi leone taemā i se vaai oka ni vaa solo le tuuga lea lau tatou tilutilu e le ni tamaʻi tapenaga nei mea avaega uma na pese lena o pese atu nei mea o lea o le tatou galulue o le tatou galulue po o galulue mo mea o tasi le mea ua matamata atu le malo o malo sasaʻe o tapenaga nuu mafioaga o le sila nuu le nuu faanogonogo atu i vatia le ua amatana camp le latou au pena camp a le vaeasolenteni le latou vaa o le tausami steak and egg every day aso uma steak and egg so le ai se asa ka ai so le steak and egg nei ale ka ke Amerika io akili foi la fakunga fo mai le ka ke le ngatsari alo winga lo tala omo o tau e lo falongolong fai mai ia le foi ila to foi te ia manisi o le ava ale no vai na interview mai tia o nga ilisa mai titi malanga tu nei ya o nga ile Missouri Cal State University ia no falongolongo manino is a very humble kid ingata o lana tautala e te tasialo whanongonongo e te waaile i le cocky. It doesn't talk like somebody.
ele koki, ele winga le na upu le koki ele se tangata fule le pe kau malo vale le kau kala. Ina ua whaatala noa le atari lea. Tasi alau whaitau, tasi lau whaalongo le tangata o ina le. Ea o ngai lungai Missouri. Tu ua lau ua lana tu anga e fo i mai loa. Ta penga langa master. Dio e degree. Lau alu. O le manai o le mele, it's a challenge. To our new generation. Lo sa le tamatitia o ngai universite, a fe mai lana tala. E tā ua no uaru te participate, se I whai sau sau, I le tupulanga o lo nu. Io ia, si fo ile ia e mai le tala. E mani ia fo le tali tonu le tai au, they run up in the mountain. Io le winga o le tala o le tā ua o le mea o le ngalue, tā penanga. O le tā penanga. Le ngatala o le fu o ta maiti fu le o atu fafo. I nei America ma Hawaii. O a foi. E meet le need o la tonu o mafioanga. Io mo omnia e tupulanga malolosi male. Ia tasi foi le me tamo tilo mai ile malo tuto tasi. Ia tonu e se foi le me e alu ile malo si tupulanga o le malo tuto tasi e ta penanga ta longa la kapi ma me pena o ila tuila manua o tau o la ai e ngalu lue fa tasi au manga le nu o tangata matutu o le nu o ila tu e o itina ia a faila camp afa pe lima se fugla va afa pe lo camp va ya sola tau le terminate breakfast, lunch, dinner. Wa le te whanongo atu. E lunch, anga au le whaingaruanga lunch. Au whaingaruanga ia yo ama lunch no mele ngā rulu ai. But surely they provide dinner and breakfast. Whapela steak and egg le afoi. Ia le breakfast. Ai po le hale dinner. Ia po le steak, man vegetables po la. Everybody's it's healthy. Io ua ai paleni tangata me ai paleni. So le pe lo te tala le vanga le amatai la u tau. O le tau o le mo le meo le ola tapena. Si pesele na o suana nei. Ngā lueia. O le tau o le pese ia I loa I o tatu ngā lue. Pei marifesi. Sau e alu e tenga lue la whatoanga. Io ai whameritari le ai. Ai manmuri ane o salamo o alu. Na whesiri le titi. Sau e alu. Sau e te alu tenga lue ta whatoanga. Ai whamele le titi. I o le lei la o uma le aso le semen whaia. Na toi whesili ale o Yesu to ina le au o whea lau ka ngaka I kuki roe kali e sao. O le matua po le laititi. A le vaveritari e matua. Ai le mafau. I le lato whesili na whesili e Yesu o le pule ai. O e ana le pule lena e whaia mea ia. E whesili atu e tari e Yesu le tari to te loa le whesa ua le papatisonga Ioane. So o rola ia le masi whatau tole. Sa moa le ta ua I o si mea lea tatou te. Ia one ingata tatou wa ai I mea o ngase malo o lo tule mai. A o le ta penanga oe lava ia. I lo wola, I lo si o manga o oe malau whanau. O lo to lua ma mea o lo e whiangai mo oe. E le teimi pi upu iai tatou tangata. E le teimi pi ua ta fia ila ta mele fai. E pe tam fai foi si tangata e le me ta o le tau whaleanga. Ai o le whalotu tele le tatou por kalame.
o lu soifua ma lo ola le tau te feoti e tu i fo tatou i le pū ma le lua ua fia ni mea o le ola tatou te feagai o mea lelei ma mea leaga a o fiafio te matamata i koleniga auvaa ia e lē faigofie no baila ia faapena uma le savaliga le tagata i le ola nei e lē faigofie le mea o le ola atinaʻi o le tagata i lona loto i fale faaleaiga o lona loto i fale totonu o ekalesia e lē faigofie ioe o lo le mea lo tam fai atu a siri musa ia wo le fai ia joy ai mo le mea la a lua taranoa oka se mana i o le suor taranoa ai uma i lo tua sorry oka se ko ila kuru patu but that's our nature so once I go ke malama ka ko nature isi me ko ke kai ka ke lo le ia la tawo le tu ia ta ita ta te lo le ia ta te ata ia e vai me la ta te ata tu ia malona lelo le ta te lo na tu patu le ia ke malama le ia best friend te fa penale winga o le soifuanga ma le ola lea o lo tatu tatu ai fo ini tangata o le ke wanda pe ana fa pela o Yesu la tatu fa ngoina fa pela o Yesu sau se ainga pe sau ainga o tamsese tu tamsese langa o piwa o le ainga e loa saule ainga pera Yesu saule ainga o le emo sau nei la Yesu fai uma mene Samoa le emo le Samoa meaning Jesus Samoa ke wanda la fa pela nga kau pule ka nga kayu kaya ngei maklak se yo o inga laku o le tangata o le nu o afa kako o tatou o tangata Samoa ale la ka ku feika uma le ainga o le emo ona o Yesu ai a fuan ka ku feika Yesu ngolea o mea sili ona le lei fai Yesu sa o ile finga unga le mea ulima le palangi fingau o li fai fingau lumo o le farsa fai atu le palangi no God is white fa men mea uli no God is black yes he is finau me fai palangi God is white fa me lo man me okay let's walk in the church see if we can see God in there let's go in the church tamata tala lo man fitutoa na matala tu al fitutoa sa vali tu lo tonu a saulo male leo tonu farsa ta lo fala va o duari ore sa mole tu fai tu ai foi finau e pa ele tua e uli le tua ai o atu sa ili po fersa a sa le tua ole Samoa so God can be anybody ole tua e fai na fai tangata so se lanu ole tua o lanu mangangana ele se me fau malo ai se tasi ele tele nofo matu tanga le tua le ngor tala e tele tua le tua e lau tanga se mena oi ia pe fa pena winga o winga a matai ia la tua mo lau fa fonga neso o le tā ua ia Samoa o lou i loa le vātangata o lou i loa e iai mea te whaale tonu ai e iai mea te vai ai a o le tā ua o ia mea ia o tātou loa ta sian mea tātou te marolosi ai ia le nga
ele se ali pangu mena le ngai langa e tau tino no follow ta tu foi mai o ta tu ana le tu yo mena e mau finau e o tu tu no fasa a saude ngana e fata lo fa mai le tu e ngana Samoa o le tua o Samoa tu te tonu tala le sela tala mo e o tala pe se chok le va tu tala ele le seta o e o tangata Samoa once ona ia te oile ola o le mata sili o lo ia te oile atua God is in you once you have that life once te manava i ona ia te oile ola meaning God is in you a whapela o Samoa nei le tua te oi so he is Samoa e tau sau pese Ioi. Nanga lena u ese mai male tapenanga tutuila manua i tuunga fautasi. O le matanga o fie o tapenanga ia. E tala noanga no wharongonongo tu iai. Ele ato atoa ni tupulanga o sinu. E ia tupulanga o lo tango fia mo meo drugs. Whala o whasaina. A le mori maua to ino nui am tangata o ta ia au manga nui. O le avea o kore ninga nei ma leo mai whaatasi o le nuu atu. Yo i whaifi au. Whaifi au se whai lotu le fiafi. Yo e. To e o ese ai mafofou ta mai tima mea ia. Au afu ia. Afa pe te sau tu tonu o tupulanga le nuu te sau mauskaili e whasikele o e kamiki. A e sau e tam whai influence ta mai ti matauri. O le latu ma mea whala o whasaina. O le la ua lunga i le maa loma le nuu. Ne tang fia tangata mea ia. Tasila lea ngao mea i o waa ia. Waa i o nuu mafio anga. Le ngata o le mo le whiaru whaninga o tupulanga. A ua o ese ai nisi o tupulanga. Ma mea leanga o le soifuanga nei. Iyo ai. Ore nā. A whai o leo o whai le taia te tamaiti e lofo e lesi tama. E lesi e li ai tele na iai. Nei o le mea te loa e whaata tafua. O le mea ni ai kasi le fili numer tasi a te. Wa ue o le tebi nei o le e le whatanga u le mea o le salty food. Wa i sa tap tap. Eo ai. Ai tasi le anga sala matu ia. Ua o soli whawhia taruna o sautua me whanu. Leanga ia. Bad. Io leanga la control il meo le a o lo ina lau whaia e mea ai an matu whale o mea ai e ngata i le vai. Io leanga le mea leanga. Ia ata whaia tu fo ila mama se apa ko se me kuke ai o kuke ai mai I o se me kuke ai leanga isia so le telen man malor filia tia. Io telen man malor filia tia. Io no wingo no fasanga I rola ia le la titil mela ai ratu e tele ai ile fa ta telefonga ai a fai tu tusa mena e mo wai o il fatuma o te fia mela te fia ai o te mo mia fo isole ile fa ngo fiele o le ai mai o lo fali me ai yo me ai masani ai ia ai sironga ai ata fa sang sang I fafu e sironga e bala o mele po fa sa kala ko I ko fa sang sang I TV pe ka fa sang sang I pusais fa ia tu fo isile mana iso ia me isile mana ia o challenges o lu I o lola o fiola umila ia fa ni mele fa mit fo ma ai o le matufale o sau o fasang sanga le wala io pena
Nga me funny ya me sole. Ia e taua. O le telu ia tua oe. Io, o le telu ia tua oe. A whapea o le nai ai le me o le vaivainga o le ai ia tato. Nga. O le te. O le te me ai ele ainga na le furoru ia fumat povi. Uma foi na aina mele o latou ia talata i tafto ata ai. Tu ua e ani me sole. Si uta ai mangalo ngalo ni me ai sole. Ia. Si ilo ai fut fata mal. No i lunga o penga tafa ilangi ia le me fale whamasino na whatumtumuria le fale whamasino i le ai o Nenti. Nenti to san nofo i Nenti for 2 weeks. Ioe, 2 weeks no u matua i tua ta o le meo o le 4 weeks le are ta o le matou por kalame le temi a o nofo i fikti mo tau sanga tō no foi la ilo Nenti. Supposed to be 4 years, but na tonto sanga no o Nenti la sa fai ele research ale matu vasenga. No foi la Nenti. Nela melitala le Nenti. O Nenti sa fai ele meo le courthouse Nenti. Na fatu mulia ina ua molia mata fia ilo fatu puini ali i leo fitis to ono. Molia molianga o le manslaughter. O le manslaughter. O le tulanga o le sa ilinga o le maliwa i o seli. Le ngor tangata o Richard Mock. Na langona i talinga le tangi a wewe le tina. Masalo le tina o le ili na maliu. Kele uloa po le atonu whapea a fia i leo i e to ono. I le maliu o le li o Richard. Le ala na mōria se teimi a leo la soruro la stofak vasone nei. Le ante nei. Le la ua mōria ai ma la uta o fia until Tuesday next week. Le winga o whamantala i nai. Tura fono. Le fo ere ma te le atu i a le. Ne sa whainpale mi o le malo fiti. Te le lopo o loka apo ua mangalo po o te aitua. O i fo ili ngō si pale mia. Ia le fo lau se so o mamorianga o tangata ni to ono. Ele i alo ai le tūla fono. Ele i alo le tūla fono whapeo le sa whaima pale mia. Pe whapeo fui o o lo whaima leo o le atu. Pink salt. What is that? Pink salt. Ia le lei whapea na le lole. La walo sa ili le mea na. Ioe. Alo sa ili pe aton. Paule mea leo te whaongai na ia o mea ai o le lemon. So se mea ai o te ai. E le aise salt. O le lemon. Nga pauna o le mea leo te ia o le pepper, lemon. Black pepper o le lemon. Pauna o mea leo lo whaongai na ia o mea ai le temile nei. Ioe. A whapea na ie ma se pink salt. Yeah, see, at least as long as there's no sodium. Le sodium a whapea e te maua i le mai whatu. Ia, tau mau me ie masima. Ia, o le na, o le tāua tele le na o nai vaenga ia, o le mele u whamtana. Ili se mele u whamtana tui fo, ia te oe ia tala fiti. Ai ana nu whamtana tui ia te oe. O le tala mo i leilunga o pēnt whailangi ua sala lawai. Ia le se tasina maliu le maitemi o ai. Se vaenga i le vā o Januari se fulu ono mar fitu le lua o lua lima. Na tupu e whala vlavele. Au lea la whato
Ia, le whaftai. Himalayan pink salt. So tango atu silalu. What to do? Pink salt. Ibalele ang ngarta to. Ya, na. Yoi. Ya, pe tau whapena. Ia lana o ta wasi mesia. Ia, lelei ton manave. Manaya, leo o mawatu. Ia. Lelei. Haftai tele moru to so son. Patu ta masani fo ile lemon. O ta masani anga tipo loai ave me ai. Mai se taste fo lele ia taita. Ia male black pepper. O ana me le fatanga me la forma i moa. Ia. Yo vai. Ia. Vai te leo le tipi. Ia pe ole na. Le o tau mawhai e compare fiti ia Samoa. Ma tu langa o mo meo o le fatino ina o tu la fono, ma soringa tu la fono, ia ma le vasenga o whamasino o la tu fatino ina me ia. Langa o mene, o la tau whanongo longo tfo i whai unga me niu whamasino. They have to compare. They have to do comparison. I whai unga na whai le tausanga, ma le tausanga, le taimi, ma le taimi, e fua i ai ni ana tu whai unga i se mea o lo tapena i se taimi tonu, o le mea ma le mea. So le winga tonu ya ina u awhapito te o whai tau le tala na o le na mai i lo suva, Nandi. Nandi is one of the, they have another international airport in Nandi. Nandi fo ile no u malo lo ai lo trip leng o la kwenye 2 months ago. Malo lo na for 3 hours, couple of hours for what we New Zealand. So o to tau nu o tu nei Nandi o la e fafo mata o ba ai mo tilo. Tele for swing. Me tu swinga mai tau sanga i tele. Io ma vai sa o no foi le foi ia tunu. Le tunu e ese manongi soli. Ese foi il manongi o tangata o le tunu. O le initia, o le fiti, o la tu mea ai, o le lato culture, o le lato io e pa ai foi tailo ai o tau malosi o le tunu o manongi o le lato fangu fiti. Io o teine o tama whapena uma e te whalongona fui teimi o ta'alonga mino la kapi e te whalongona e whale manongi le kam ka alo e foi vai ma me uma whapena ka koudai le ia tasile na tala o loo wawa ai i le temile nei e alu ma fau sa moe le tūlanga o tupe ale atunu. E le ngalo ia tia uma e teu mau lo roto, o le tala le atu le epa. E ma neia ia, le whainga o le tala. Ina uafisili ngia le toi ina i tupe fo ia e avatu whamea lofa. Ia, ai mese la tupe pi o tupe ia mo meo, o le mawhauwhanga o tu le epa ma le hita pipi. A whape o tupe le sa ati atu grants i whafo, a men tupe ia vatu mo pela o tsunami. O le mawhauwhanga o le hita pipi ma le tsunami. O manuia o sa ati atu, mo no uina lave vea ile, o le lato mentality.
e le tatau na maua uma e nuu ia na o latou faamanuiaga ia. O le latou vaai lenā. E le tatonu fesili atu i le epa. O le manatu atu i le epa ma le HRPP. E le mawhaina sa saa atu le o le lalolagi. Ina tangata o le tsunami, po ni tangata o le misela, just themselves. E iai tupe ave iai, but the rest e pule ai le malo. Na whai mai lola ia le tatonunga atu i le epa. O le tatonunga o le HRPP mamatu. E le tusa pe mai o tupe ave whaanganga mo mea ia. O lo mato manatu e le manuia ina o lato. Whaasafua le manuia. Wa mea whai ai, e whai ai taringalu. E whai ai poro keti lea mea malea mea. O le facilitele. O maa vai tupe ia. Na wha manino tupe, mana ia mawhawhaunga. Tui ngā mawhawhaunga na ia. Le pisi ai lava le lo matua le o fia me. Iyo ai. E pisi ai lava le whapea o manuia sa atu. E le au ngā ona avitusa pe avatu o lea ua avatu specific for a specific district or village, yeah, or whatever organization. Tusa po le arte leo le tupe o avatu o le mawhawhaunga. Ave ina o se vaenga, but the rest mai vai i le malo. So leo se mele lei, leo se mele ang, pau o le mea. I ai te mais po whela lea ge te lo tupe. Wapea mena lepe vesi ei lea tunu. Na au mai whapea o lea lava o man whai ingi singa ruenga. Leo lopo hanga ruenga whai ei. O le pine wha amau o le mea le samu. O le se 10 miliona a safata. O le se 10 miliona a safata. Pea na whai atu e pisi ele mawhau fia me tu inga mentality lea. Dena whai atu le pamalita pipi. O le e sa atu ele lalolangi tupe for specific organization or a district or a village. O le alava. Ai no nofo tangata ni mavae tupe. Tatu olola ia le tala a pasifo le sa a pasi Apollo. Yeso ia. Tu polo tu polo. Tu polo tu. E kele wa tu le ngod a pasi. A pasi esko ingo polo. Sa ave pasi ile pasi Apollo. A ora ile fiafi ua na alura le pasi le fa fo i tupe le ona o polo. Ia por sto ina o Paul, for le Peter Paul, le ia na pasi for ia sai Yesu. So le to inga mawhawhaunga na ia. E anan whai atu da tunu. I te tauna malama le tunu. Po o whea la o iai whawhewhea na whawasanga mai tu. A whapea o roto manatu lea ave le vaenga i a inga mawhatia o tsunami. But the rest of the money, o whea la o iai. Pea whapea o roto manatu lea. Au mai, ai te mais mai mea na vai iai mea na aru iai te pega. Ioi. Le ala na le no whai atu e pisi ai le mawhawhau o fia me tu lau fionga le sawhapito. E ala na ufet whapea, langa o lewa manino, i le se 10 miliona a sawhata. Ana whapea e te whaawawina, i le maua la sawhata se 10 miliona. E ma whaifula no tau au mai se tala whaamalia i le atunu ma sawhata atoa, ia vai, 2 miliona lea mo o tau o le mea lofa mo le waa. A o le 8 miliona ia. Ia leo whale le iai, a vea sere ko ngā kongo le mota. Pai iai le taringalu le fia i solo. Pai iai, o toi ngā mea na le la whai. Io, whai iai le mea, ai uma e ale le no foinga. Le ma se me o whaia. O le fesili, whea ngoto iai. A o le tua inga ma whauwhaunga le na Samoa, levana rana i tu le epa malita pipi lo tatu atu. Le lau whasao. Whaasao le fionga i le pāle mia i le terminei. Ma le whainga maro e o selu atu.
ali'ie le malo lo te minei o le faleaʻoga le maoto e lē o se mea neʻeneʻe e mamimita ai i outou silafia a fai ua tou fai le mea saʻo fa'aauau mea saʻo ioe a fai ua outou faia mea saʻo i le tupe le asafata then continue on ioe that's the challenge o le luʻi lenā se mea silina lelei o te talitonu foʻi o leu fa'alogo i ai le tumalo safata o longa uiga aga le kumaigi ai le a le malie o le ana le toe faia nei ia lena malo le safata lua le itapipi na o palota i atuiā no iwi ona le ua toe liliu le va'a atuiā ioe le isi vaega o safata lua a o safata muamua ua iai lo latou tatonuga i le malofou na faiaʻina ai le latou faipule o leva le anā ioe a o I la Samoa ia o le half and half ia i foʻi 50-50 ia safata le la ua sa'o ni safataʻina o toe sa'o le latou manatu ae ana tulaʻi mai nei la e malo atu le HRPP ma le mafaufauga ia matauli foʻi mafaufauga o le HRPP o lē mafaufau ai ia fia me o lona uiga e malo mai safata i le latou tupe lea ae fetaui ma le 2 miliona a lena o tagata o le itumalo palota le HRPP le vaaiga sa tatau sa foʻi sa manatu o le vaaiga na pe ana o tagata e palota i le HRPP ma malo mai ai ia se faipule mai safata ae tatau lana faafetai te lo tasi le mea tiro i le lii faipule i atuiā aisea leaga o lea laʻua latou loa na le 2 miliona na faatagataga e fia me ma lana vaega ia matuila epa pe ana toe malo mai oi pe ana malo mai sauri sisela upo le toe ioe le toe loe le HRPP spela le upu na o le TOA le latou te le toe loa spela le upu a le uiga na le tala ana faapenei e tulaʻi mai ia le vaega lea a safata e manu latou te filifili i le HRPP o le tupe le latou te maua e 2 miliona peitai manai o loo fa'alogonogo atu lau le fa'atatauga le malo lea ua sau le fioga le li'i palemia fa'amatala mai o le aumaiga nao mai totonu e 2 miliona ua atofa e ave ma safata o le isi 8 miliona lea ua vaevae i vaega o le malo le iloa pe tutu polo tutu ia fa'asakoakoiʻiga o polo na sa'o e lole le fai upu tamaiti foʻi ai le fai atu le faiaʻoga e fai mai le fai upu polo se fai upu ia lenā e tuaʻe tamaiti tiniue na le matufusega fai mai faiaʻoga fai atu faiaʻoga ia si o le fa'atonuga le faiaʻoga fa'aogā le upu polo i se fai upu ioe e tuaʻe le tamaiti fai mai sa fa'apolopolo polo a polo e fai ai ana taga apolo e leni vai le manai o le fai upu pau le fa'aletonu o le fai upu ua tele ua ova ioe se ilua foʻi ni polo ua lava matoe ioe a ua ova polo le fai upu tau fa'apena le tatou le manatu o le tatou polokalame i le finagalo o le malo le isi la le mea manei ua tasi le mea peina tausaʻi ai safata o le kiki o pea safata e manao safata e tu'u atu le tupe iā latou tu'u atoa atu le tupe iā latou e tote lo'o tu o le tele i o le afaina o le faipule lea tuia ma i latou le komiti pe ana ave e le itumālo le tupe pe ana ave le malo le tupe i le itumālo le faitalia latou matufa le lo pe tau ina le itumālo a o le whainga sa'o lea na whai ai ia le. A o le whainga sa'o lea na whai ai le tupe lea.
o le fai atu le komiti, ia le komiti whapitoa nā tau te vai tonu, ia le lau saru vai momua, ta iafe tā la, per head, o lana winga, a se fulu la tangata le ainga, awala, that's 10,000, le nali Rocky, sa fa polo Apollo, e fai ai antanga Apollo, o le au golf, io ia le se mele, vai nai foi la, ia se ko mimilo upu foi me Yesu meo, ke le ko mimilo upu, o le polo ai, o le polo Apollo, o le polo, o le te tu o le pasi, ta malo, o vi te fa sa moina, ia ko ingo, o Peter Paul sa fena pasi so o polo, pasi Apollo male arcade Apollo mal fale o polo. So ele se ele o pepelo tala. Ele o fapio fetu se tala. Ia ole vaanga na. Ole taua na ole mira fa ya tuai. Le fato fala inga le malo. Le fionga le pare mia mala na kapeneta. Mani malo atu. Io lela atu le o faile to a mai mo muatu. A roto sa le fionga le pare mia o sui. Fai atu e calculate tu le 1,000. Ia na sa o alvini. Sa na asio a costa ia nga le a foi le e calculate tu ile se lau ta la tangata te le tu petoi e te le tu petoi to e fai lo mar fa to fala inga fa popo ia ile se lau ta la io fa popo ia ile se lau ta la ia moni sa o le se uso fata maritivori ke le fo io tala mali na fatifa tivoli io ia le la o manena tufa le fa so tu itang tusa o le population o le tumalo a tofu le tangata le tufa ainga e tufa tangata per head per person le la o mai ua uma na fai le fato fala inga ma fai le survey ma fai ua uma le tupe uma le tumalo ai to toe ai le selau afe ina ua wale selau wale afe tala ai 1100 yo e afe selau wale tangata oka e sole oka le mana ia Loinga afe selau se fulu tangata no ia se fulu tasi afe ile ainga pefa pe se fulu i le fainga tangata ai ana pa i fola ai malor he ta pipi e ta sila le meta titiro ai le anga o le mafofonga le na fai fia me the same mafofonga ma le ta pipi tu sa winga na lutala e pisi atu le mafofau o fo ai wo faftai le li o le lauria le malito na sai i fo le ta pipi o ila ta tutelo ai o le tangata tonu la ua faile i japipi ma mea na tutupu ai i lona taimi e fai ma fale a onga i atia. Meaning, he should never go back to where he was. E le te tau nei i te whaia mea sa whaia i lona mai taimi to tonu o le hei japipi. Ai tasi le mea ua manbi e te leo mea o lo. Aisia, o le fale a onga o le fionga le li pale mea. E sau fuafia me i le no fo inga mumua e sau a malona ma fo le sui tau tasina me tau ai tatu tala ia ma tatu por kalame e te fiu e tam fai sui me uma ia te oi e le sui a lolo ma fo a fo yo lo ma fo o lo loto na e le sui a lolo loto e le sui a lolo ma fo e le nga me monteni e sau fai pela fia meito i as a Prime Minister of Samoa under the umbrella of the Fast Party.
o lona mafaufau e hita pipi. O ila le na lato ia lo matua malona mafaufunga lea. E tau nu ua turole tupe na o le 2 miliona ave ia safata. Whawhetaia ua au mai fafo ia mafaufunga ia. Nanga leo ua i fafo, ua i lungo le ea. Mai le mawhaina toi alo isi. Nanga isia. Ua uman whaatati tono kokas, ua uman ta pena ta pinanga le malo i le tupe whaongar tupe pe atau nuat. Ai vai te leo le whaatou whala inga. Ale fionga le pare mia fou Samoa ma lana kapeneta. E ui ala ina tele tala whai mai ea mani whaalonga mani whailonga mani ea. E se tō waila le meta ua ese whailonga ese whaatou whala inga. Leanga o le mele ta ua whaatou whala inga. E ese mai malo poto whalea. E le whapeo whai atu tatu por kalame e whalea o ngaina lo poto malo sila fia whalea onga. Lea i o le mea silifon taua pe a whai e iai le tō wha whetu nai. Ai a te oe le poto whawhalea onga, ma le tō whawhetu nai. That's even better. Ioi. Ina. E le ngata i a te oe le poto whawhalea onga, i a te oe ma le tō whawhetalai, o le tō whawhalea tua. That's even better. Ioi. O le mela le tupu lom tua. E sau whaifua as a leader of Samoa, of the nation, under the umbrella of the Fast Party. But o lona mafau ele isuia. Ele isuia lona mafau. Ele isuia lona mafau. O ina whale tonu ai. Langa e nofofua. O ia la vod HRPP. Ele ia veseo na langona. Ele ia veseo na mafau. Ele ia veselo na tangata. Ele ia veselo na mala maanga e sa o meia na matu whaia i le taimi o HRPP. O amena whai. O le sa tu o tupe le lalolangi mo le tu malo na whalengaina i le tsunami. Ai o mai male lato mafaufunga ia. Ele manuia ina ui. Ave i se vaenga. Ai tu whai si tupe i Samoa. La wha lato tala le na whai. Mato te lewa ai ina se vaenga o tangata. Matu te lewa ai na o se whaenga o tangata, matu te whaile lau te lenga o Samoa. Māneia na mawhawhaunga. Māneia. Matu te lewa ai na o se whaenga, we don't look at only certain people. Ioi. Ai matu te whaile lau te lenga o Samoa. Au siona pona au ina tuli a pūre tala. O tina en fai isi tupe. Whawhewhena, mai se whamaninonga tupe en fai ei, tari ngalu fai ei lea me, fai lea me. Au tō whawhonga mai lea i tapi pele sera tala. Nanga na uwhalongo longo le lei ina ua interview to ina pila e pa fai mai tala lea. E ese fo ila mātou patau tainga. E sao. Na mai tupe le tsunami. E le whapeo le abi uma ia tsunami. Ai wa ai le lau te lenga o lea tunu. Mana ia tala le whalongo, it's good to be true. Sounds good to be true. Ioi. Ina, ole mea la malatou ia. A vatu tupe lea foi, ole misela. Io te le lopena. Ai ana le, ai tu ngā tupe ia ngā mātou participate matu ai ia vai lea tau o fast a ingas. Ai tupu mea le ole te presidente nei Amerika i le. Le fast a ingas. Olea. O mātou whaisau uma i Samoa. I le taimi o le misela. Ioi. Ele titi foi fisosoani e fas ainga i nei. Ele taimi nana ele e ama lunga iutaia. Pea. Ele titi foi mātou fisosoani te tupe whaia ne tutuila, le fas tutuila ia le meo le o meu pailate me ai tu apa o me uma la o inana ma faia i le fainga malo le o tu la imatemini a oli avea na ma se malo na la to fa tino inai na ave ato fo e umu o me ai tu apa io o me ia malea fia to wafe
tolu afe tolu sela fasa mai o sis ale ainga ima tolu sela ale ainga asa u matadina mai li potien malo e valu se fulu tolu e tanga tamiti fioti ai maua I tufanga me ailea e iai mat ainga na watu a watu turn in slips o ia mo pepa oti ma fa maoni ai le isau I le fa mauna le malo tamiti mali asa unga sela mon tupu tamiti mali liu o le misela ele setala le fai atu yes a e fa fonga mai o le fast ainga member te mi o tatu a veta to ma fast supporters e fa fonga mai na failo sau le merda then happy be happy io e fia la ia alan me tele foto dala fia be happy knowing io e that you had your contribution Bisa mana ia? E fatupu manatu, e fatupu langona, e fatupu fia. E oi. Merna e fiu lato e lango ia le HRPP. Ma tai o lato o lo fai le HRPP, e tau mawhai e wha matala mai mea na lato fai. O leo te fai atu. Mai maungor taini. Mau taini. E matua mau wartani e tau mawhai ai e leo ro tai te mnei ma ila tu tau whamtatala o a mena la tu whaia. O a mena ma tu whaia o leale te milea, o leale te milea, o leale te milea. A lea na matu sa tu peha tu matou na tau leanga ina. Diaspora. O tangata tataa. Tangata ele eisia o ngā i lea tunu. O matu mai lo matu for concentrate ia matu o fai matu masui o pale mene ia tu ia matu no foi you know very well sasa de fa pe o masa mo ni pale mene ni sila Australia America ela la fo mai ia tala si fa matala melia io e wane te lo auto lo sunga tu lepa ma auto ia to toile hita pipi ma le tu ala iti e lango auto a fai tu te whalongo longo mai lau tala noa te tala noa uno tau rona ia le e le se le tala noa na uto manino isi o tau sasi na uto malamlama tau sasi a o le sasi na tau whaia se ilonga e o mani tupulanga fau ave se o mama fau whaunga tu te nofo mau tau i le temi nei to atu e maua se tūlanga o le HRPP na te tue whaia manu. As for now, I am very sorry. Very sorry. E le tue maua so tō wanoa. Aisia, se nang o le mea whale atua le mea. Le lava o te whai atu. O le leadership ai na maliu al minister. O le leadership ai na maliu atu stala ma le tamatitilia. O le taimi o ai. Ia renga. O tai ia. Tatu te loa. Ua toto lima. E ina latu le whatino ina. Ale la te e lunga. Aise langa o le leadership. O le latu tai inga. Na tu tupu ai mea ia ai ufiufi. Ewa. O le latu tai inga na tu tupu ai pe whea nei ai ufiufi malu. Nga. Taua i si mele o tano tue le whiwhine. O le wa aile wha HRPP, o le wa aile wha tui le epa. O le wa aile wha sapa, o le wa aile wha whiame. O lea, a watu tupe wha mea alofa i ni tūmalo man. O le mentality. O aile i tūmalo. O aile organization. O le a malo, o le a manuia i ana o latu i le mea. Aile lau tele le tatu wa ia sa mo ato. Ave ia se vaenga pe ave se afa vai se afa tufa very nice
kutupichu o le manei ai o te whaapunga. Manei ar whalongo. Ioi. Manei ar whalongo. Awesili. E sao. Na whaasafua i le atunu. E sao. Na ave tangata na mari liu pepe. Na yesi na vaenga. Singa 1.5 o la sina mea. Na iai. Na yesi na mea na ave e fia sina mea na ave i ainga na a fia i le tsunami. Awa o matua mention sa fale ka ngaka ngai sa le anga tsunami. Pe ana ave uma i le tupe na mau atu le tsunami. At a time. I le nā fo i vaite. Ioi. Ana ave uma lava tupe fia miliona i na vatu. Le lei fale o ai. Se vai fale tatu vai i Utah. I nuu ia na fale tonu tsunami. Na fale fata fa apa uma. Ioi. Tu si fia. La vea fasioti tu stala. Ele i fasioti fasioti ele i leo. Ele o nang fasioti kafanga. Ioi. Fasioti ta me chichira. Fasioti le. Ioi. Fasioti luanga lau. Mata utia io ne mea. Mata utia. Le utoi fafangu mai lunga mea ia. E wha manatu mai ia o e tulepa. I lauta i tai. E wha manatu mai ia te oeli moni lefto ala tu nei kitonu. Wha manatu mai te oeli fon toe le te pepelo so o ioe le atu. Tau te le toe maua so tau avanoa. Nanga nei foi lau so tu la fono mea kau ticket tau ta vale po le trunk driver e ana whasau inai oe fon toe. E lau ticket. E ei le mea tau whala tau ta vale na e sao ai. Ai lema fai e le te tau na e sao ai. E iai whala vale tau ta vale na maliu e fo il tamatiti mai. Ia pesta. Ai go fo pesca so le akam fam kala pese me fia. Ala tu risi fa mon so tu uma e lunga me tatu tu e martusi na tusi le handwriting atu le. Io. O me uma ia. E le te tau na tanu mia i lalo le fala. Saru mai fafu. Io. Me uma ia te tau na te esa langa o leo vai tu nei. O leo isa mo leo. Ia, se fai ala le ula le wali e ula. Te fai a. Te tatu fai ale ula le wali e ula. Io. Se o le kau pi kau fa aso sa tu lau tala. Na ia so sa nisi o tatu. Io, man viari le sa. Ia ai le sa ia ti utul au whainga luenga man. Io, iso se fatu whaita ulanga. Ia ai mesi tatu o nu ele ngato sa mo ni sila Australia o Europa. O fiti o tonga o whiala van me o lo au mo i tatu tangata o lo whenga i male sasane. Ia, o ni atu le sa. Ai, o le taua le nasa moa. O lea o lo pese i latu fu ilang no ina i le. O le conflict of interest le ta ua tene le loia sili. Ele o se conflict of interest between her and the Prime Minister and the government of Samoa. No, ele o le na. Ele o le tuainga, o le conflict. Ona o le tene o miro. Lea e tu ne ia i foi. E whaima lo ia pomunuku o ni semo. Sa ngā rulu e whatasi. Maritamai tai lo i sili. O i nā lea sa uel melea. Ai awhi sili foi. Ele i langa whalongolongo nei lesi eli tu stala le pe whapena na luatu al whamasino lo ne put a stop. Tu le vai tau fi melea le ai. O e whaseina tato. Na luatu foi le li whamasino lea. E whesili a. E whamatala e whamasino sili o le Samoa i ni. E matuau ili whamatalanga e whainta tatu whapea tu whamasino sili a Samoa nei ia Harris. Oiling o Harrison. Harris or Harrison. Ioi. Reese Harrison. Ia.
Enfim, vai perto da tua família Chile. Taylor Harrison. Ele mele lang ay left to ave vesineia matou le pepa fam talanga le no matni press release le no matni. Yo na au mai ele Loisilia Samoa ele. Sili Loris, olha mele ya matou le lang o tama tai le lo ia nei ai foi. Yo. Le lo ia nei ile tangile. E ngā lulu e sa ngā lulu e whaatasi ma le Loisi. So o maunga Princess Chang ma Princess mai foi lingor tine o lingor le si tine ia o lui Miro lui so to luana nga o ina sa wai le mele le upule le sotanga for the conflict of interest. Ai lefa pea o iai ia se sotanga o le malo. Mari ta mai tai Loisi. Elo ina sa o me langa le fo o fa unga se le mea. Yo. Fa unga se mea. O ina. Ai asa ili foila. Mela o te fai. Lela o tu mai nei ia ta mai tai. A fa pela le u fai tau nisi fa pe o le va feso o tai o la uli ma le Loisi. Ai ale va so tai o lea o tu le mai kau ave le foi ia le official Loisi su a Helene Walk fa pe ir fa le so tai le so tai ngale na ma ave o ia malo ia a fia me ale te lo lea e tau lo fia me oi tu le pa ai sia la fa lo te fa pe tu a peor tala fu le Yesu e fa feringa fu o uma le tua tas io la tatu ne la so e le conflict of interest ma tau fa mai fa pi le masaninga ma so tanga o le malo ma le to mai Loisi fa fela so tanga o me tai su a Helene o le lo ia fia me personal lawyer fia me fa fela fa ia me fa pe me fa tu la ia o le tatu atu o si tama ia tunu ua io o si tama ia tunu u la varta tu lo unu ue samo si u atia si ta fai atu ana ia u ia na ia u ia o le vaenga le na o le sisi ngā fua o le vaenga o le feiloa i le pa ia o Samoa io e o latu flyers na utu silsila mai i lunga mole mo le silsila e na silsila ne i le flyer na utu lunga fa mole o le feiloa i pa ia o Samoa ia o le Inland Empire Samoan Flag Day lua o luaono faia lea i le aso sefulu fa o Iuni ia se ia pa ia le aso lua sefulu o Iuni lua o luaono o le Pacific Community Center ia o le valu tasi fa Alpine Street Upland California iwa tasi fitu valu o ina le address le fafonga mai o le address e faia le fua lea o le valu tasi fa Alpine Street Upland California iwa tasi fitu valuono io ia le na e vai aso atoa ia le fua le na molo tu silafia ia o le vaenga e iai faiai kirikiti cricket tournament le afia le i le paka o taua o Caprillo Park io tasi fa ono lima W West 11th Street Upland io ia o le vaenga o Kirikiti Tournament 2026 aso sufa o Iuni i le aso 2 o Iuni i whaia i Caprillo Park
ia o au tamaitai e afe tālā e lesi tala ai. O tamaitai e valu tālā e lesi tala ai le au tamaitai. Ia o le vaenga o whailonga, o le first place le au alii, ia o le 5 afe ma le ipu trophy. O le tūlanga lua o le au alii, tolu afe. O le manu malo le au tamaitai first place, pa afe ma le trophy. O le au tūlanga lua tamaitai e tolu afe. O le vaenga ngā o kiukiti mo le na tu te silsila ni iai ia ma le vaenga o vendors ia mai le aso sufa so lua sefulu o le Pacific Community Center valu tasifa Alpine Street Upland ia le tuatusi o le tūlanga o le deposito whaleainga e tolu selau ia for all vendors ia o le first come first serve ia le tūlanga na o lo iai mo lo to silafia ia e sela nele deposit e sela nele deposit ina ile le pa ia o Samoa Inc malawane i le fa lua fa fitu tasi iwa fa o ia fa sota iane ia tau ili tau le loa atu ia tau ili Tanielu Iosefa fitu o ono lua lima fa fitu ono no lima o Victoria Iosefa iwa o iwa lua o fa valu ono fa ia o la tuna fa sota iai le vaenga tau whaleainga po vendors o le vaenga o le patents ia o whalinga tau sala ia o le na e whaia whalinga tau sala Wednesday aso lulu aso sifuma fitu o le masina o Iuni io o le no fuanga e whaia ai e whaia i le ale tuatu sile o lo oma iai Pacific Community Center valu tasi fa Alpine Street Upland California iwa tasi fitu valu fa o le Miss Rising Queen o tupe le stala ia o te whaalaulau atu Miss Rising Queen o le age group 13 to 15 e se lauri ma se fulu o le Miss Young Queen o le age group 16 to 18 $300 registration the fee o le Miss Legacy Queen age 50 oisole ia o le na e lua se lau tala ia le tupe e le stalai ia mo nisi whamtalanga for more information o fau tupu o le 5 tolu tasi tolu fitu tolu varutasi pe a fia whauru so walo tamitai ia po le va polo whaamoe o le iwa o iwa fitu valu iwa lua tolu 5 o le tatou vaenga na o tūlanga tau tamaitai po whalinga o le patent beauty patent ia ma le tūlanga o le auteringa atoa o le aso se fulu ma le wha lea ua tapena iai i le aso lua se fulu o Iuni ia le wha moe moe o lea fo i Sisingafua i lalo mai San Bernardino County ia o lo o presene ai ia le tamaitai o ai foi ia le li o ainga le na Brown o ia na lo presene ai ia langa le tele o ai atu le lisi o le ofisa o ila tau paule na o tangata o le te tau loa ia o lo presene ai ia le tamaitai o li o ainga Brown i le vaenga le mo le silafia e lo tatou atunu
tu watu inisi tatu fasalunga ia fa mole o le fasalunga le na o le pinko Monday night fa mole o le pinko na mai lunga I fea a malua e fakasa I lunga I Seattle le o te ai iai ia o le asong fua malava e fai ai for 250 le pay out lua se lau lima sefulu le pay out e tolu sefulu tālā le pay in ia le na o lo iai e lua 6 ounce ia ma sefulu tālā le extra pack ia tati tau le malamlama te le ia le lei ia le rest le lei le meta mafa ia ale lato pay out le na o lo failo mai lua se lau lima sefulu I pay out malava ia male latu wafe lima se lau valuiva 99 sorry $1,599 le malo o le latu pool tap game ia o ne ngaro ia te utu na Seattle Tacoma I nuu lata ina I le tuatusi Trinity Community Gym o le fea o le tolu valu o fitu South Reith Road, Kent. Ia o le na I Washington. Silsilane o tōna fia ta alonga le pinko ia asia siane ia songa fua uma. Ia e whamole ia anga le ia e ta alonga ia e kalisia. O le tausala night a le vaenga o ta ua come and support the tausala night Las Vegas Fast matafale po le fast ainga o le entry fee e lua sefulu tālā e te uru fale ai ia ma le soli on sa I masi tausu e atu le flyer na au mai ia tia ia le na o le fatuatua I le atua Samoa fast ua tasi come and support the Tausala night hosted by the Las Vegas Fast Matafale, Las Vegas, Nevada. The entry fee is $220. Includes dinner and dancing. La feia lea ilea so faraile April 24th, 2026. O le taimi o le matamaileono tolu sefulu pimo I le sefulu pimo. O le nofuanga e whaatino inai, Las Vegas, Nevada, fa fitu lima McLear Drive, Las Vegas, Nevada, valuiva tasi, lua tasi. Loa vanoa tere paka I luma au tafa matua o le fale. Lava pakanga mo le silfia. Whamuna mole so ta iane ene le H la ulu, fitu o lua tolu lima fa lua o tasi lua. Ia so ta iane foi lili sia nini fitu o lua fitu tasi tolu fa tasi ono tolu ia pe so ta iane ia tinei upu sili o le valu o tasi lima fitu fa fitu ono fitu afifio mai tato fia ile po aperila lua sefulu marfa ngawinga o fai unga o masina nei ia e tausa iliai ia o aie malanga le ainga le ainga fast le Samoa ile sisi ngā fua. Ia o le mele ia ma aveai se latu me alofa ia mo le tatu malo o lo tūlai mai. O tupea ia e le whapea vei le malo o le atina e lava ia o le vaenga whau whai ia na project ho I o lo tau whai iai Elena o Las Vegas ia ma ainga fast uma I America nei LA, Missouri, o Utah, ia o San Francisco, ia vaenga uma. Ia whapena tautuana mautou sa ilinga ia asia fui vaenga whamole. Ia ma le vaenga muli o le vaenga whaptolea. Leo e se taua me ia, taua whai o tatu pepa no fo mau. Ia ma le ula mai o isi le tio ia langolangoa ia le si vaenga. Whai tatu pepa no fo mau. Ia e whai tatu pepa, I whai tatu siseni me uma whapena. Wala wane I le cell phone ono lima o
maluanolua o fafatasi te whafonga mai 555 fafatasi iwa fa o a whai te loa e naile i mai a pepa no fo maua lo ainga se awale no fai ma awale whaiwhaianga ma awale matamuri mal au i seri sa moma si on fatua a whakasilea o Lea o Rodney ma Lea o Lia tuisa valalo io e ia wala ale na te foni ofisa 555 fafatasi iwa fa se lau ia po le fax number 555 fafatasi iwa fa o tasi ia po le email tusi ai o le raw tuisa valalo pacificalaw.com Pacifica Immigration Law Group o le vaenga loia o alo ma la ufui o nanga wao tatu tangata ia e le ngata fui tatu tangata not only us Samoan but also any Pacific Islanders. You need to call these numbers that I just whafsotai ia o na whasosani tuelea ma le whalalo ia o vaenga o nisi o tatu molo tu silafia Samoa ne ia whengofie o na oh yeah, wait. Feel like oh yeah. Si usai mai ia fa mole mole. Where I can't see the pamaruru atu ua whai atu tatu a foi tatu whasalalong whapisisi ia ma whale tonu tueri tatu ia pio le vaenga le na Samuela tunu ue ia nei isi usiana tanu no tu ia nei e tāua lava ia e teipila o le whamasinonga o le fionga ia Tuelupe o lo vea pia Tuelupe o ia lava o le whaipule e reo te mwhai o na whai ma minsta o ngaruenga te tele ia pe whai fo i ma le halava pe whai fo i ma sui parenia o lo wha ngaina pe alon tofi whaipule
Pina watu ele amatanga ele o ese manatu fo ele o se ele o Court of Appeal le ami ai e pe o le challenge ele fionga ele lana ua mai tu nei ai ile pile legislature wana nei e ono ele o la titi le anga i o le li fai pule ile challenge ia le fai unga le li famsino famsinsili len fai e ono ta uai le meo le bias ta te vava ai i le tūlanga fai fai tatu fai tawina ai ia le fai tu au ia o le mafuanga le na o le ai whaftai famsinsili o loto e tali o tarusanga ina ia tau fia lana fai unga ai fa au se i fa au ia le tarusanga le li o le li fai pule ia tatu fai ngoi o le li fai pule wale o te whanga ina lon tofi minsta ia malona tofi sui palmia au ia me uma ina foi lai ainga iai feso ta iai ia le mele tatu te tau o conflict of interest il te mai tailu i siri ele ai se feso ta inga o le pau wale mele tatu te mau atu o le conflict of interest between Miro Lui mal te mai tai ai le o afaina ai le fape io tulanga fapena o le vaenga mo le na o le si me famsinonga le o te i nei se i fisoso ni mai se si le tau pule o le o te i nei lo vai atu nei o le e whamatala mai i male le tau mai martatu fonfetalai le o tau mai martatu fonfetalai i le tūlanga lea ia ai o te le uloa po le ane mele ua le pe o le party number 3 e tolu vaenga mua o te lupe vaenga lona lua o le li o e foi o tuiloma ia mal vaenga lona tolu o le uta o e tatu fonfitalai ia o te le manino la ni te o fai asu tala ai o te le o atoto iai ia po le ale mafuanga o le a fia o le tatu fonfitalai ia i le vaenga lona tolu tasi lea mea si utoe whaapapula lai titialea ia ona o le sa vali foi lea ai foi a mātou sa vai. O le manino i o tala pe atatu to i o te whaalongolongo. O leo mai o le tūmālo whaasale le anga. Se tau sue se awala i le whainga mālo. Upu ia. Leo whatua o le upu i le upu. Leo la utoe whaapatara. Upu ia tofi lau o le manino po ilona sua whatau lea. A o tofi lau le na tūto o to. Io ia lalo malapa, milan malapa. Ia whaasale le anga lua. O ia le na momolia fina ngalo le tūmālo. Le lei pela le tatu langa o le lava e tele mau ngasu i lunga o pēnt whailangi. Ia matala o le whia mai le lai tū. Le se mena ngai entailo lava tangata ia i lona fina ngalo malona silafia malona i loa lafo mai pēa. Ai wha malama tfoi ia sa o fwoi pito la au manisi o i tato. Manei o upu ale mataile na o maia le sa bali lea. E leo whapea mai, o leo mai o le tūmālo. Se i fai se i fonga le ai ele upuna na fanga o leo o mai o le tūmālo se i tau mai leo to te vai melo ki kilo ia no o lano vinga o te nau e whamatat o le upu o le upu mai le fonga o le tutoto e va tu sa o te le popo e se upu te le to se ina i si la fia le atunu le ai ele tala ole ele itala ole ona fatino ina nga duanga le ma nino le fa fong mai o upu ia io e taluai ona ua fa masina o fa tali le malo i se tali mai a fa sali le anga lua ma nino io upu to filau o le sa tuto to e mo moli fina ngalo le tu malo fai mai upu vaenga iona upu o le o mai po le o mai o le tu malo fa sali le anga lua se i tau sue se awala ile whainga malo. Pafonga tala. Aisea, ua masa e saele la afa. Ua masa e saele la fala. Aisea, se na toe pū lava le vaa o tia i a tia. Mai whainga upu.
ai se au tau su ai se avanoa le le ta tu fa no upu ma fa manino le ai se ana malanga ai fa sale anga se I tau su e se avanoa tau su e se avanoa ai se langa fu ma sa sai la wa wingo yo tau te fa longo upu ma sa sai la afa o ma sa sai la fala o ala ia o la fo la o le tu ia so ia io le la afa ma le la fala le la fai mai to filau na tu to ma sai me ia to e facilito finau ai sea o to e pu lava le ti le va au tia ia tia mai se manino ai ka ko wo lo kam fai fa popo up matala o ina na le o kiene mea io ele io le tu malo le manino o le o mai o le tu malo se I tau su e se awala io I le whainga malo se tau su e se awala I le whainga malo ai sea to e whisiri ai ia tea to e tali ai ia tea ua masai sai le la afa awa ua masai sai le la fala to e whisiri foi ai sea ua foi ua to e pu lava le va o tia ia o to e fa le tonu lava matou fa sale la le winga na upu to e pu le va o tia ia tia ele ko mai la la ko ka su se va mo ele o mai fa pe o ko fa ko sen ai le fa pengi vale kanga o o tu maanga Samoa e ave I o I tonga la ka ke vai ke mi uma ka isi ka ia ai le o fa pe mai na o le tu malo tai nane foi ave le I o le fonga la o le ia o le upo le ngol I le I fa mangalo a to fisili la o ia e ku fa o ia fa pe le fa mangalo ko mi sen ko wo fa a le fa ngal upu to e pu ale va o ti ia ti se banga ngara ka kung Samoa ko ke le mala mer ko ngana le o fa mala tua ia ti o le Samoa o ur Samoa te fa manino to te fa pe tu te le mala mer ngan sam io ele io e fa tu esse upu na matu mai e tau sa ili so matu avanoa o no winga ia o le campo le mea a me kali a me le ai no mai a me mautino o la to e se o le tu malo e fa le tonu io fa mala fa fia fa mala fa fia fa awa an fa pe sa o le tu malo sa o tu le pa enga oi I tamale oi fu o oi fu le ngorta mangele anga fa peali o kori e sa o men ko ki finga enga oi mangele o fa pui mangele e au mai le fai unga fam sinonga ai nga ko ke kulkuli loan me fam sinonga wa fam maunia le fam la ko mai la ko pepese ia mangele fa fe o eli kula pa ke sau e u le makapoko le utu poto I le mata o e foi o mangele mfa sale le anga ai le vai le onga la au ngai ka kielo maka io la kam fela e le fasila au le ele fofonga mangele akele silsilangi le onga la au ke le ngai fa la vai lo fofonga e ke alua I le pu malau sori tu la fono ua fa maonia ele ai sausala o le upu ua ke le koluse fa pea I lo wata your records ua e sori tu la fono fa maonia la ko mengela ko pese ia mangele anga fa maungia se ngoi o mangele fa pui pe ko ke foi ave ko fa ko su me ngai lo ai ese ko finga vale mer ko finga pero ngai ko ke lo leia ese ser ko finga se singil ko finga ko ke finga mer ko lo ngai ko ke kam fe ka su se ko langu ia Samoa ko lima your bloody hands toto lima le chapipi mere ni upu e vane ai pele o le hicha pipi na fasiotia feoti to ina to rua tonu le fatpui members of who
Members of what organization? Members of the HRPP. Ioi. Stoina o toi o kuso. Male stoina mai le fiu anga malie. Ngalo e tau lingoa. Mali liu to tonu le onela malea. Ya la fa pui puta ngata na fana. Ioi. O tua to mea ia. O ai lea o ai na tu siale ai fa lilonga. Te meu tanto e vai lunga tu siale. Ma e pisa pe meia. Me leo te whea tuai tu le pa mautou ia limoni ma i o tau loa. O tu te feita i tangata o lea whaitua le mei au tau. Le afa, sorry, thank you, le afa. Awane i tau feita, langa isia. O le ala o lo tau ilalo popo. Ua sa tia le ola o tangata i lalo o lau tau supervision. Ia. O lau tau supervision, na wha le tonu ai ola o tangata nei. Tu au le taimi o fia me. O le whaia onga tamaitai i le taimi o fia me. Awane te se whalongo. Wha o le whalongo. Under the umbrella of your leadership. I leo whai atu le porkalame a mea na tō whasiotia. No. E lalo o lau tō tainga. Ia manino upu matala. Whioti le si tō lua i lalo o tainga fia me. Taimi o fia me. Whioti si leo mato ina tō lua i lalo ma le minsta na whasiotia. I lalo o le tainga tulepa. Utu te tonura. Utu te tonura. Ioi. Ia wale to finau le o fasale le anga i malo. Aua to te so na finau vale. I vai iu valua. Na lo ta pena il temi to fu isamo. A e foi tu a to talia o e lele. A e foi tu a fa petu to fai sto palo to la chichi. Lele. Aua to sa ili polar se ioi. Ori tu malo. Tu sapele io mai ai ni se fe. Alo fatino le tu malo me e ta tau on fai olea. Ole mai si avatu manu ole manuia. Ole fa safua o manuia. Ile fa ngat fa safua ai ngata lima sifuru tu malo ai sa me fa pena. Ia leo lau avatu fa safua tu manuia. E au noa ma se vaenga. Ale fai pule. A ore fai pule. E iei lana pito i le maua tua manuia. A len sau involve le tangile na omai. He's one of them. He's one of them. Lena fai le tangile na fai ina mai lena vatu tali ale famsinonga. Fa solo vi le to mana ona tu te mai. Ta ofi de mena i tau i fono fa vai. Ioi. Ese le mana ia. Fatu foi no forta tu por kala me vai atu me ia. Ina ia au ili lele atu. Ia manino atu. Ia lena. Leo o fa manino atu upu mata e te fiu e su e upu. Ioi. Na a mata loa ona papai ua leanga upu. Ua masoa upu. Ioi. Ua mamafa upu. Fa alava lo ina malea moa. Esia. O le taitai e te le tō fa le atu. Ioi. Leanga ele o le upu ia te whanu. Ele o le manatu na o le malo. E tu te leo mai na mea o le whato i senga mania. Paua leo le mea o le wheu tangai. Sila mai sila atu. Ai vai nei mautala tu te whea vea ima tō whatupu. Tō nofa o tō ma create. Tu te lo leanga sala matu ia mena. O le tangata na te whaatupu le tala. I leo le tangata whaitala leanga sala. No. O le whaitala me lei. Lea leo inga o whaitala me lei. Whai mai e sui ta mai tai. Vai. Tau whetuli.
fai ia pe telu malatu mau te whetaui I maunga o Kalilaia. O nā matu te wheloi. Ai o, menga kau whaikala. Whaitala lelei. Whaitala nice. Ioi. Ele whatupua e tamaitai se tala le toi tu. Ai ana whatupu foi. O ka semana ia. Aole mele tupu nei. Kike ia ka ke laku whatua ia tala. A maile mana to limoni. A maile mana to le siali le pule lua le afoi. Le afoi le ngor se o kalilo se kile mau ngor tani sori. Fontoe. Ia. Sau ma fai pule le ngu me ma fai pule le tau le matala tala. Ioi. Ioi le na. Tau te fiu e tau whaala lanu, tau su e se tau lanu. Ia nofo fai pule lea. Ma lona sila fia. O le o upu e na fai mai le tofi lau le na tu toto. O leo mai o whasali le anga. O leo mai o le tūmalo. Se I tau su e. So matou a wala I le whainga manu. E le whapea, o le matou o mai se I matou whatu e se atu. Mai e se le manino upu. A whapea la e su e se awala. Lono inga tele awala ia mai ai. E su e le awala. Le ha lava tu inga awala sa wai. Ioi. A mai ai la male I e mori mai ai so la tu matanga. E ufi ai matanga. Ia. Tasina awala. Ioi. O le me se I se I tau fifi ai matanga ma upu lafo. Lea la o mai tofi lau. Ma ngele ma lato uma o le tūmalo. E le ai masina I ota whapese tasi ale whaipule. Fa a I pi u la e. Whaipule. Nada. Nothing at all. It's shame. O aranisi me to la lanu. O anisi upu e tam whai ufiufi ma upu e tam whai whamtala. O a lea mei whai mei uto mai o leanga o le tau I le mea uto mai whai ele o I whai pule. Lea tala whai mea uto mai ele o le tūmalo ato lea. Lea tala whai mea uto mai ele o mai ei matai whai upu. A oile matai na tūtoto. Se matai whai a. Ioi. Se matai whai upu, po se matai whai pupu, po se matai whai popo, matai le na tui. Fatu foi tau te fio tau ta sueni upu e tau wha mana I aile tau si sena e whai. Te fio e tau te whi alo whai solo I. Ioi. Whasali le anga le tatu tūmalo, o whasali le anga. Ioi. Whasali le anga mau, ioi. Nanga na vai I foi numero. An whasali le anga mau, ioi. Ioi. Sale le anga mau yo ia. Whafkai. O ala anga kangi e koe kam whai pesu. Na oto watu, umana watu le manuia o le tumano. Le ai masana contribution. A o ia na sau avele tangi. Langa a whamatala I upu. O ia na yaila na vaenga. He was one of them. No avele tangi I le malo. I le tūlanga mea tau te teifono. In other words, e tauwhi I le manuia o le atunu, umelatina o le atunu. Iai mai ia, le whaipule lea. E se kosisila la ia. There ain't not even a penny na whisosoni I le tūmalo. Vai o tō. Le ori I e to te whaifasala lau mai tō. Vai. Se le ia le fia poto. Manesi fia poto. Naisia. Mena na avita tu tatu matu ila onga I lo spela ling. Ai ke fa fia pokolo. Ioi. Se si le pe li upovi. E si le pe li so fa ngwe ki engisia o masasalo mi ioi. Langa isia. Yanga ia mo tangata fa fia poko. Ki nga fa ia ko o se u le mea ai fa ia. Ioi. Ki nga fa ia tua ua matua out of bound la vama fofonga. Ai faia. E su e o pea o to tai. Tinga na faia tuale mea o matua pipilo ale mea ai faia.
tinga na vai atu le me o le ai se me kau mawhai kau su e mai se awalai. Ioi. O le nā, se tau, o le tau, ioi. Vai, se umatangata mana. O lau tana noa. Au tana noa tu ai upu o le tana whetaui, ma lau, the way how I can present myself. O nā. Ioi. Ai lo tau o mai whai mai le o atoa I le tu malo. La ko kaunga me whai mai le o atoa le tu malo, whai whenko ulua. Nga ko o whai kau le ku malo. Nga ko mai whai tau la whai ngotangata I sa whai. Nau mai e pia. Na tau o whai tau tangata le o mai. Ioi. Na tau o mai le tau le seri na le ele iyo. Ele iyo o le au kau kalakua. Se o whasale le anga. Ioi. O te loa uma vai panoa sa fua lalo malava vai sa uru te loa uma ainga. Ina vai mea ato. Au tau tala la I o le matou tu malo. Ele o le filosofia ko le oria, filosofia tu le oria, le fasalau ia lango I le japipi. Tau whai tala noa mea matou tu malo. Vai. So ese. O tala noa I mea nei te lua matai mai e, mea nei tutuli mei lua ina. O tu te tala noa fo I mea fasale le anga, tala noa I tangata le tau talatu. Sala le na. Ioi. Nanga I tangata le tulu malo, o lau tupulanga lai mata mai. Manino le ia tia. Ioi. Fesili foi lai tangata, e lo le leia lau tu malo, le mea na utau tua I le atunu. No tau tua ngā ruenga, no tau tua I talonga. E manino le leila lau tu malo ia tia. Io ai lai ai. Se senga na tato. Ai leo mai o ele mafi le o whanau nera o ta afa. Sau ma o le seri le leo o kanata. Lua tala noa I mea e leo o iei se urua leiloa. Lute leilo se papa. Io. O e te rua tala noa fua I mea te tala noa ai. Leanga o le meta wau. O ro tu malo. So I fua e ai, ola ai, io e tala noa ai, minko ai matangata. Ia le na. Io e. Te malama lama le I vai nuu uma o le matutu malo, matatu I vai. O le matu pito nuu la talata mai I ta o sa taelea sa fua, lalo malava, vai sa uru, vai a fai, lalo malava, iva, se vai, Na, le sea, sa fua, lalo malava, vai sa uru, vai a fai, iva, sa lavalu, sa le longa lo. Ia, mai vai le ta uor mele. Ale ala o te fai. Au atu teo mai fai mai. Ele I atu le tumano. Au atu teo mai mawhai mai. Ele I atua iai, ele I atua pulwhangota, ele iai ia le au ia to o ia tausinu o le tumano. Ia vai lelo. Mea la ia ka o fai kalwhalongo ia fai la ori ia. Lelo ma se pau ane la ke au mai fai mai ele I o atu, ele I o atu ia le au fai upo le tumano. Vai la auto ia ele. Ai whanau no atu, ai len tutoto mai. Oi, o to filau. Oi. Ele o la tu stau lele o matai whanu. Matai tau sinu, o matai tu malo. Iai mangele to filau, ma to filau. Oi. La tu. Ai ko ke sanga vale fua ma to fai mai ole iai ai sale. Vai. Vai lua. Ele titi vai lua ia tia. Au tango fai tau atu, le lau fai tau atua le whapeo, le whanongo no mai fai pule le ia tia. Io e. Leanga matu te wheso tai whasapani. Le vavala ta tele ia lo grandfather malon tama. Ti mani. E tuila epa foi lon tama, ti mani. Io e. Ai le mawhaina wa ea matu so tanga whaanu ia. Whale ainga ia. Whai ere manui o Samoa atua. Masalo le lilea, masalo a matua te minei, o le ono sifuru.
o le late 59, 50, late 50, 59, 60, 61. Se me whapena, le whaipule lea. Au tu sila la ie. Leo te matala titi e. E tau sao e pese sele tala isa. Lea ua le la wono lima. A le ono se furu le lilea, le whaipule lea. Sa lopo le ono. So te matua mawai. E oi. Ai si tatu sila la ie. Tala noa mai po tala noa tanga tau fitu se furu. E oi. Kau le langonga se leo. Kau a lava, kau a lava. E oi. Nā leo te whai atuai. Au tō manatu ro whasale le anga. Le tātou tū malo. E oi. La aku ka maila au fela u ku malo ai au. Ka ku malo whakasi. Au tō manatu re sui tō whaipule. Sui ro. Ko lea ua mātou tō lalo atu mea le tue au ngai ni whaipule. Seiva ai o tō iai. E whai atu mea mo o mia tō teo mai. Tu salento mai tō te asamo i le malo. That's the other thing. Tu te reo mai tu te mai tu te afoi. Tu te reo mai tu te whato ese. O lena tō mai tu te asamo i le malo. Se le malo whamanmole. Tu e a mai e le matu whamanuianga. La a whaia le laka ngaka sola kuman maku whaipule. Nga whaia kun maku whaipule wako e musun wako whaipule whangi e konga. Pe ana ngana mai le tu malo. Ia wala. Ai ngai alu kala i Australia. Na e alu na e sau whailau manatu i le tu malo. Ua lava tu e whafoi i oi. Ma nei e whainga lau tala. A whai fina ngalo lea ave le tete fono i a mangele. A le la walu i a pina utalo le i a pia ufata le tu a mangele. E sau mate o ave le whaileta. E waila ina. To e o. E whapena se whaipule, se tō wha, se whaipule, whai mautou taitai. E upu vale le to filau lino i le pētesa, ai ona o la ua e o whia ngai male. Ai ngā o la ua ngā ole amtanga. Le ngā le pasi, lua e pe tō pasi e tūtu manon tō o mamua. Ai sau wha tō whala inga tō whaipule ona o la ua male. Ai ana le fia ngai musu i a mangele e sau i e konga. E musu e avingi e konga. Ia wala. E sina matanga. Whaasale le anga numera lua. Tuli. Tuli tanga tale o matu ainga. E le whape ma te ainga e watun matu ainga e whaimea Samoa. Le hai. Whai le mea manui ai le atunu. Whai mea manui ai le atunu. Ioi. A whapea la e wharongono. Me whai pule aina te le malamela tala le whai atu. Wa o le atali i o le li o matua. Miti i pai tutu i sapani. Ia wala. Na. Born and raised. Na. E whesile la ia mele no whai atu. Ele ava ea le ta ainga mata. E whai ia i lo wha ale tonu na iai. Langa sili musa lo wha longo i atu lepa. E te le wha longo i tangata o le tumalo. E manui ai le tumalo. Ia ono saila ia lea. E alua tua lea se whanonga le tumalo. E sui le lato. Ia lena. E latua, fo ia tula malanga whapea tu le tumalo ia. Fo ilo o ia pia wa fo ili se whale tele o nei lau e no fo ia pia lau whai lau pisi nisi pasi pia. Ela ia te no fo ia pia toi alu le palota pia le vai mungtoro. E ua te sauni te ora whaforinga i whasale le anga. Ai alu e whaiwhi au tu le epa e tia ili tu mano na palota o e. E sao pese se. E se tau. E se tau. Suia le ingoa o le tatu vaenga fo le tusitala. Lea ua le tu e whaingoina o le TIOS ia o le Journalists Associations of Western Samoa. O le TIOS. Ua leo tu e whaingoina whapena a leo whaingoa i le SMA for the Samoa Media Association. Ia le fwele se tau sui atu sole.
le sa o wharongorongo ai le latu por kalame fu le ia le whapea o le pala le maa le pala le tala. Sa whatara noa mai le li o tipi o tanga vaia ia le tamaitai o lo taitai le fono i le fono whatonu. Le ta ua na whasamoa i le lato Media Council. O le tamaitai e suafa ia au apa au sasai. Au apa au sasai Walter o Seloia Sinia. Ia na le o taitai fono ai i le Council Media o le Media Council ia po le lato fono whatonu. Ia ia lana imta upu na fisiringia. Sa tam whaileli i interview po le hale mano si anga o me tautura fono. Ai mana ia lau o wharongorongo le ia. Ai se tu inga tura fono fole le whapea ia afia ai mātou nei fafo. Whapea tala ta mai tai. E le engata le lato malosi le mea tau o le ale tau o le mea le engata. Engata le lato malosi o le Code of Practice. Ia po le whatinoina. E nata le Code of Practice ma le Code of Ethic. A mionga. Ioi. O a mionga le autustala. Le ala ule koe tios i le temili nei. Au lewa SMA. Samoa Media. Ioi. Le na SMA Samoa Media Association. Iorna le la fa manino tama ita i o silingi tulanga le e ngata le lato malosi i le meta o le Code of Practice ma le Code of Ethic. Ia nai pe o nai talana Samoa no tapena i morenei aso. Ia ma le mele le ua manino mai le ua whaalia le li o morio. E le o le lopo feme o so mai rona i ngore na mai rita mai tai whamasino. Tasi le mea ua ne i afo. Samoa one e te tau na ave i rita tuwa ai. O ai le lape i il mele. Pe lape le li i le o ta ua le ngore rita mai tai whamasino. Pe lape i le whamasino. Pe lape le official isiri. Pe lape i le baenga o leo. E le tatu mata i tuina. O le mele. Awane i wha tau nga vale i ei lau sile malawa ai. E le lai chichi le mele. Te ite ia api e lunga le ngole. Te ite ia api e lunga le ngole. Ioi. Te ite ia api e lunga le ngole. E ia le mele o pu. E ia le mele o pu. Ai uma e foi tatu te lon mele o pu. E lese ta mai isi le mele. Ala tatu fatalia. La tatu va'avaia. Ia tulanga ne Samoa. Mo le silafia e fa umatu e fa pena la por kalame mo o ni aso. Amania tula sa na sa io le li i lo tatu otnu. Samoa le pele ia e fu me lava ta io le tunu ta io au finga luanga ma lor pa io le faiva. Na utonga luanga tu la ile ne aso i lunga pule la. Ia e tau mori le fe au. Mori le fe au le ola. Ai le uma i la u ana watu e auto fionga e auto sunga au whainga luenga tofia le tua. O le whanonoanga tele ale iai ina ua tula i maile tala malfina wotia ni sangata. Wale whangaina whenga tuai, ma wale aise whenga tuai. O tātou sa moe e te tau na sa o le whanongolongo. O leo e runga, tangata sa moa, o lo latu launga ina mea. Tō telefoi li tangata o muri ai. A le whautuanga lava lea e avatu i au tau sunga i au whenga luanga. Whaalao lava nisi mea. Ioi.
Whaalaulau ani si mea, lau tau sunga la uwhainga luanga tu tofia lea. Langa o lau tau pito la au lea. Tu lei ta linga o kulanga tala mo. Ia aua ne ia vanga le whaalonga. La kiri mauro whatua tua sole. La kiri mauro whatua tua. Eo e. Au tala inga o lea mai, au mai o tatu tangata. O isi e tala i mai to tonu lava e talepe mai to tonu o tusipa ia. O isi e talepe mai ili Samoa. Ele i aisi Samoa e suia. Di tanga loa langi. Tato wa vai matito. Tato wa ai matito. Iyo e. Upua Yesu. Wa'u malu utama e tasi. O very fur iai. E refer i le whengenga tuai, le atua o le whengenga tuai. Iyo e. Umala por kalame. Umala por kalame o ele neso manu ia tele la sa ia utu ro ia le sa. Le sa le so. Malia fo le tapena a whenga longa mle so taiao. Ia male na fo i vai aso fo, manuia fo i tutuila manua. Ta penanga mo le whailunga ina o lo tau aso. Se lau mon tupu tau sanga. Se lau lima se furu, pe se lau fia se furu tau sanga. Tele na tau sanga. Ta ua lo tau wa ai ma lo tau tu mau i au tau mea tau tino. E ui na tau au mai al whatu tuanga e wha maru lau tele o le malo tele le nei e whai mau tau te a o lo mau tinoa. E tā mau o tau langona i lau ngangana lau anga nuu ma lau anga whatai maiseu ele. Whaftai tele. Na tua umar tanoa, umar whasoa le nei aso. Tātou tu e whiloa i le aso te malolo tai au, le aso ngfua. Pe a pule alofa le atua. Te ta iai le malosi ma leola, ai mo le teminei. Tātou whiloa i le aso ngfua i le anga le lei whasoa tātou matai. Ta iai lo sui fua man ola, ai mo le teminei sa moa.